Merit tabik basah ngagai semua bala kita tik seruran bergulai ngau kami ba Aiban. Depan terus dari Studio B RTM Kuching, Aiban lemai saritu hari 6, 13 hari bulan 8. Bergulai ngau aku, Vanessa Mering. Kita ngepun ke Aiban ngau berita tu. Sarawak patut buliah pemansang berhasil kasar dalam menua KDNK nyentuh 6 ngagai 8%. Dikenal oleh ke juluk nyadi menua maju tik ngembuan penatai pemisik kebesai datai bak tahun 2030. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng madah nakak ke diatu orang tik meranak ke pukuk undang Arab serta maya bendar udah meranak ke pukuk bak maya bengkah pengawal industri di Sarawak. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari madah ke nakak diatuk pemayuh pukuk ti udah diperanak ke di Sarawak udah manggai 60 bilion ringgit ti lalu liah ngemansang ke ekonomi menua Sarawak. Ia mega Arab bendar ke pukuk ti diperanak ke tu oleh majak nambah lalu buat rakyat mega oleh nambah ke pengelandia enggau penauk sidak dalam mayuh bengkah pengawak. Tu mega oleh dikenak nyawa perintah negap kagik pengelantang pemayat menua bak pemanah ekonomi ti oleh mega ngemansang ke menua pesisir. Nambah kenyak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ketuk undang setipak bendar dikenak nyemaka ke pemansang bak kandang negeri enggau menua pesisir belak diatur mansang serta nitiah kesingkang ubah dunia. Nya kebuah perintah gabungan Parti Sarawak GPS semampai berat ke langgur pemansang timpuah panjai berpelasar ke hasil tik bisik bak menua Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mansut ke penemuya tu bak pengerami berjadi bulan bangsa ngau ngitau ke jalur gemilang 2022 peringkat menua Sarawak bak Kunsel Negeri di Kuching Sarituk tadi. Ngenang ke pengerami Hari Kebangsaan, ia ngarap ke rakyat Sarawak belak berat ke tanggung pengawak dirimpu dikenak ngetan ke pemanah kawal ngau penegap penemu politik bakal ke ngelamat tu. Dulu lagi hari itu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng pagi tadi bising ngau exercise Zumba keluarga Malaysia bergulai ngau lebih kurang 200 ikut bala pemesai upis perintah ngau mensia mayuh. Nangkan kenyak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megak bisik melekak ke pengawak berjalai teguh bergulai ngau ruang bilik Malaysia dengan Jambatan Darul Hana nuju ngagek UPS Konsel Negeri Dun. Belak bisik ngau nguluk pengawak tu ianya Speaker Dun Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Menteri Bak UPS Menteri Premier Sarawak Datuk John Siki Tayai, Sapit Menteri Bak UPS Premier Sarawak Undang-Undang MA63, engkau kawal menua perintah besai Datuk Sharifah Hasidah Syed Ahmad Ghazali, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Enggau Mandang Kead Datuk Snowden Lawan. Premier megak bisik melekat ke konvoi kembara Merdeka Keluarga Malaysia tinggenak 5 buah kereta upis pemadah Sarawak. Konvoi itu dekat dengan 4,025 km penyawah, berengkah hari Teluk Melano lalu dekat Sangkai bak 37 bengkah ndur ti dekat tembuk bak Peliliah Menua Betung serta lalu ngintu pengerami Hari Kebangsaan 2022 peringkat Menua Sarawak. Berbak ngaunya mayuh bengkah program dekat diatur bak mayuh bengkah ndur tik dipansak konvoi kembara keluarga Malaysia KMKM 2022 ketuk. Direktur UPS Pemadah Malaysia Japan Sarawak Jafar Jantan madah ke sekedari program tik dekat diatur ianya Semarak Gemilang Infiesta Pintarama ngau nyuak ke jalur Gemilang ngagai mensia mayuh keluarga Malaysia ngau sekolah. Jafar Jantan ngarap ke mensia mayuh oleh ngitau ke tambai jalur Gemilang sudah berupis rumah ngau sekolah dikenak nyukong program tu. Ia madah ke konvoinya ke Serak tu dipasuk lebih 30 buah kereta mayuh bengkah agensi tik dikuasa upis Menteri Komunikasi ngau Multimedia, agensi upis Perintah Besar ngau Menua Sarawak, Pengari Raban Bangsa Ruang Bilik Malaysia serta agensi tik bergempung ngau Japan. Konvoi KMKM 2022 dekat mansak 34 bengkah peliliah menua di Sarawak, bak 37 bengkah palandur ngetu bak penyawah pejalai ianya 4,025 km berengkah hari Teluk Melano nyentuk ke lawas. Rega sawit BTS disadang dekat nikik baru dalam tempoh 6 bulan. Sapit Menteri Pengawak Pemansang Berkebun Berdandang Bersaing Gau Komoditi, Datuk Willy Mongin madah ke kebuah tu undang ketegalari gaya asil sawit tik dikeluar ke bak menua Indonesia. Ia madah ke tajak Indonesia diatuk lalu bedau ekspor sawit. Tang tu endang dak bakanyak belama. Ia megak madah ke rega sawit di pelabak kendak kurang hari RM300 setan.
Kalau dulu 2-3 tahun yang lepas harganya cuma 200 tan RM200 satu tan untuk buah tandan segar ataupun BTS. Tapi sekarang ini di peringkat buah tandan segar, di peringkat ladang dan juga mil lebih kurang dalam RM700. Datuk Willy maksud ke penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau berjadi khusus beranyam kreatif bak beratan pedawan. Batu megak yang ngarap ke mayu hagi bala orang induk dekat masuk pengawak ke bangsa tu. Dikena ngada ke mayu hagi sidak tik ngemuan pengelandik bak hasil lari pengelandik jari. Projek ngagak jalai baru rumah takba Ulu Kakus Tatau Bintulu bak sepemanjai 5.6 km di Sadang dekat Tembuk sebedar ujung tahun tu elak. Projeknya digagak ngena ungkus RM1 juta tidak beri ari duit turut duit konsesi kampung LKWKH tahun 2021. Menteri Baupis Premier Sarawak Kemegak Kaban Konsil Negeri Sitak Kakus Datuk John Siki Tayai maksud ke penerang tu lebuh tik ngabas rakyat Baulu Kakus Bintulu. Ia megak bising mendar ke projek miat menua pesisir MRP RM50,000 engkau RM700,000 untuk projek transformasi menua pesisir RTP ngagai komiti pemansang ngau pengelikun JKKK Rumah Robert Nguyen. Nambahkannya ia bisik madah ke langgur ngagak jalan raya dari rumah layang nuju ke penyarai ianya bak pemanjai 16 km yang kawam ngagak sebuah jematan ke merakak Sungai Kakus udah dipadah ke ngagai upis kerja raya. Datuk John Siki Tayai megak bisik ngabas mayuh bengkah projek bak sitak dun Kakus yang kawam tapak projek ngeripe jalai penyarai tatau ngau tapak projek air alternatif Sarawak Sawas bak Lubuk Kibong. Ia megak bisik merik jakut tangkan ngagai bala kontraktor ti udah dipadu ke ngagak projeknya uliah nembuk ke pengawak sidak nitiah ketimpuah ti udah diletak. Upis Menteri Nembiak Lumbak Engau Pemansang Urang Dagang Sarawak Maiset semampai nyukung pengawak lumbaknya di kegaya pendiau penghidup ti dikemerankan nin tiang hari. Menteri ti nguasa Upis Menteri tu Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke pengawak lumbak engau main nang berguna aman dikena ngemeran ke gaya pendiau penghidup ti berpengerai. Tu nyengkawam ngagak pekiat lumbak ba upis menteri ngau bak raban bangsa ti megak ulih negap ke pemanah kawal ngau pangan diri. Ia maksud ke jakut tu bak pengerami berjadi Liga Mahabah Upis Mufti se-Malaysia ti kedua Sarawak. Ti diguluk megak Mufti Menua Sarawak Sahibus Samaha Datuk Kipli Yassin bak Stadium Unimas di Kota Semerahan. Pekiat tu ti diatur 2 kali setahun dipasuk 400 ikut pengari hari 14 bengkah kontingen. Kedekat berpekiat bak 11 itik lumbak bakal 10 pin bowling, badminton, futsal, netball, pingpong, dart, belanda 4 kali 100, batak tali, congkak, carom, gau belanda nersak menua. Belak megak dekat diatur bak pekiat tu dalam pengelamak 3 hari berengkah sari tu nyentuk 15 hari bulan 8. Ianya konvensyen atur pengawak mufti se-Malaysia kena 16 hari bulan 8 tu elak di Kuching. Mensia mayuh di Sarawak kelebih hagi di Limbang dipinta semampai belum mati ke penyakit rabies bak jeluinang sidak baka mayau ngau uduk. Wali Kota Limbang District Council Councillor Sufian Mohad madah ke tajak rabies bak menuanya agi mengkang uliah dijaga tang lalau ndang suah kebekal dikena nyaga penglikun ngau pengerai semua orang. Kalau berkaitan dengan kes rabies, kita masih dalam keadaan yang selamat. Cuma kita nak memberi pendedahan kepada masyarakat supaya bersama-sama menjaga, terutamanya haiwan peliharaan sendirilah, supaya tidak bebas keluar dan juga sentiasa membuat pemeriksaan yang sepatutnya dan juga melaksanakan vaksin rabies terhadap haiwan peliharaan masing-masing, terutama sekali anjing dan juga kucing. Ia maksud ke jakutuk ngagai pengarang berita udah bekau ngulu sesi Merdeka Fun Cat Show bak Dewan Bunga Raya Limbang. Balak bisik diatur bak program tu ianya pemerhati pasal penyakit rabies. Ti diatur bak pengelamak 2 hari nyentuk ke Sari Pegila. Northern Region Music Festival NRMF diatur benung diatur bak lot 777 Limbang. Program tu diatur bergulai ngau Radio Television Malaysia RTM Limbang ngau upis Residen Limbang ke diatur nyentuk ke Sari Pegila.
Setipak engkau tuju NRMF tik mandang ke mayuh bengkah daya pendiau penghidup asal Raban Bangsa tik Nguan Menua Limbang. Kalai festival tu dekat mandang ke tanda engkau tabuh main asal. Raban Bangsa tu ianya Melayu, Kedayan, Lun Bawang, Iban, Bisaya, Gempong Cina, Kelabit engkau Tagal Okolod. Ia tik ngerinduk ke hati megak ianya Bansal RTM Limbang tik bisik mandang ke pengeluar program radio Limbang FM. Kelimpah rekuis tik berpelasar ke ngintu bulan kebangsaan engkau mayuh agi ia kebukai. Pengerami nutup program tu dekat diatur Sari Pegilak ti dekat mandang ke penyanyi terbilang menua Malaysia Bakar Ramlah Ram, Jacqueline Victor, Izzat Lazim ngau Bob Yusof. NRMF keterubah diatur bat tahun 2019 bak Padang Bilun Lamak Limbang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai ke lemai itu. Sama-sama meh Kitai ngericah ke pengerami ngintu bulan kebangsaan. Aram sama ngitau ke jalur gemilang. Salam keluarga Malaysia, ngotok ke Vanessa Mering, Madah Kediri, Mupuk dulu.